Good. kaṇe Nabōj im pād ijekaṇe Lik. Jouj im kakkōṇkōṇe tok jea ko ije bwe reṃōj wōt an rikaki eo juon jemedeañ jikdek tok ijeṇe ak kōjeañ jinoe. Kabbokbok, kabbokbok. Ekwe, ṃōttan wōt, adeañ 5 minit im kōjeañ jinoe. Joḷọk ad wōt bōd kōn ruṃwijḷọkin iien kein. Jet men ko jej jab maroñ eḷḷā ioer im jej kaṃṃoolol Irooj bwe jemaroñ tōpar tok ilo iien in. Rikaki Glenn, ñe kwōpād ijekaṇe ṇe bwe jouj im reiḷọk. Tok ñan tebōḷ eo aṃ bwe kōjwōj en jinoe. Im ñe koṃ pād ijekaṇe ṇe bwe koṃ jouj im reiḷọk tok. Ready. Koṃwōj jino reḷọñtok im kakōṇkōṇtok, kōjeañ itōn jinoe. Ro jet rej baj ruṃwijtok wōt ak kōjeañ ban dāpij awa ṇe. Im ṃokta wōt jān ad wōnṃaanḷọk wōt, inaaj kajjitōk ippān rūkaki rein jemed kab jined ren tok ñan tebōḷ aer ijo ilo ad kautiej er kōn rainin āinwōt wūnleplep in ad kobatok ippān doon ijin ñan ad kōṃṃane keemem eo ad āinwōt amieañ reitok im kalimjake banner eo ije iṃaan. 39 iiō birthday kab 13 anniversary, wōr teenage anniversary aerro. Jemaroñ ke kabbokbok ilo aō kajjitōk bwe ro ren jouj im itok ñan. Tebōḷ eo ijo. Ilo aō kajjitōk ippād wōj ñe jemaroñ kōkkoṇkoṇ ṃaantak. Leḷḷap raṇe me ejjeḷọk aer jerbal ijeṇe lik, jouj im wōnṃaantak ñan tebōḷ ko ije iṃaan, jea ke. Im likao raṇe ijeṇe jouj im itok jijet tok ilo jea ke, elōñ ije rilik, elōñ ije rear. Im ijekā ioḷap. Eṃṃan ñe kōjeañ epaake tok ijin, jino ad wōnṃaanḷọk wōt im celebrate. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Irooj kōn kobatok in ad ippān doon im kaṃṃoolol aolep ri eklejia. Enaaj baj itok wōt naan in kaṃṃoolol ko jān rikaki rein jemed ilo ālikin iien in. Ak inaaj letok ñan rikaki Glenn, rikaki in juon jemed bwe en jouj im kōjeraaṃṃan iien in, kōjeraaṃṃan tebōḷ in, im kōjeraaṃṃan fellowship in ad ippān doon. Ekwe, ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan, āinwōt enaaj juon men ebōd ñe koṃeañ pād ijeṇe ilik ak ejjeḷọk kobban jake ṃaan. Kōjeañ maroñ likūt aolep ṃōñā im men kaṇ wōj ijeṇe im itok im kanne jiake bwe kōjeañ pād ilo juon iien, juon awa eo me kōjwōj itok ñan iien eo eaorōk eḷap Anij ear karōke ñan ad wōj itok im witness e aiboojoj in an Anij ñan mour kein aerro. Im jejeḷā ke ad wōj kobatok ejjab kōn ṃōñā kein, ejjab kōn jabdewōt, ak kōn ad itok bwe jen witness e iien in eḷap im aorōk ñan rikaki rein jemed im jined. Koṃ maroñ ke jouj im karijer im aolep ren itok im kanne jiake im ālikin wōt jar, koṃeañ bar jepḷaak wōj ñan kitchen ṇe. Enaaj āindein ad mour ṃaanḷọk ilo kain wāween kein bwe kōjeañ jeḷā wāween ad kautiej im jeḷā im kile Anij in ad me ej karōk iien kein. Ekwe koṃro pād im uwaakḷọk. Ekwe, ñe kōjeañ in, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt. Ro rej ruṃwij wōt ilo iaḷ ko aer, rej ruṃwij wōt ak emootḷọk awa eo kōjwōj ar karōke. Rein rej kōjjeiki iien kein bwe kōjwōj jen wōnṃaanḷọk. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok am Anij ḷapḷap Jemem ej ilañ ilo plan im karōk kein aṃ. Juon in iien aorōk kwaar karōke. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke karōk kein aṃ ñan kōm armej, eḷaptata ñan eklejia in. Ej ṃōttan pedped ko aṃ kōm ar peiki im ḷōmṇak kaki bwe kōmin maroñ in karōk ñan aolep armej rein aṃ. Im juon in eaorōk, karōk in aṃ kōm ar maroñ in reiṃaanḷọk kake im ialaleḷọk ñan rainin. Kōmij kaṃṃoolol bwe aolep plan im men otemjej kōm ar lewōj ñan eok bwe kwōn plan itok ñan kōm, eñin emaroñ in waḷọk ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān am naaj jino iien in aṃ, kōmij kaṃṃoolol bwe kwōj Alpha im kwōj Omega. Aolepen naan in jiroñ kein aṃ ñan ri kanaan rein, ñan ri jilōk rein, me raar je naan kein aṃ rekwōjarjar bwe kōmin keememej men kein, kōṃṃani ilo iien kein aṃ. Im juon in iien aorōk kōmij aikuj in lewōj iien in ñan kwe Anij bwe kwōn lotok kōm im pād ippaṃ, kaṃōṇōṇō kōm, kōḷmānḷọkjeṇ kōm kōn ta in kwaar karōke ñan baaṃle in ri jitōnbōro. Im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin bwe ejjeḷọk men in bōbrae, ejjeḷọk nañinmej, ejjeḷọk jorrāān ear maroñ in waḷọk ñan kōm ri eklejia in. Ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe eñin kōmij kobatok ilo jọteen in rainin ñan witness e aiboojoj in aṃ im karōk in aṃ ñan rikaki rein jinem im jemām ilo eklejia in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn 365 raan lōñlōñ kein kwaar maroñ in pād ippāer im oṇaak er im kōjparok er. Eḷaptata iọkwe eo aṃ Anij ear pād ippāerro. Kōm maroñ in lo ilo ṃakūtkūt, kōnono, kōḷmānḷọkjeṇ, pepe ko aerro ñan kōm ri eklejia. Kōm maroñ in lo iọkwe eo aṃ Anij ñan mour kein aerro. Lewōj mour in an rikaki in jemām ilo iiō in ekāāl. Jeḷā ke elōñ men otemjej enaaj ba challenge, wanlōñ wanlaḷ kein. Ak Anij, kōmij owar im kūr ñan eok im jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en kapooḷe ilowaan ioon aolep men otemjej ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, iien ko reppen, iien ko rejjab eppen ñan e, iien ettōñ ko an kab iien jememe ko an. Anij, aṃ Jetōb Kwōjarjar en pād ippān im kakeememej e kōn naan in jiroñ kein aṃ, ko me kōmij ḷoori jān iien ñan iien im mour kaki. Ij tōmak enaaj jet men ko me enaaj eḷḷā jān aolep men in kauwōtata, men in jorrāān. Ilo an naaj pād ilo raan kein relōñ, iiō in ej wāwa ioon. Barāinwōt anniversary in aerro, raan eo kwaar karōke bwe erro en peek an doon ḷōmṇak im lewōj ñan eok bwe kwōn karōke ñan erro. Raan lōñlōñ kein, iiō lōñlōñ kein, 13 iiō remaroñ in pād wōt im mour ñan eok. Jet iiō ko me relōñ, jeḷā ke wāween mour ilo pālele ejjab juon men epidodo. A ij bōk wōt eok Anij ñan kōmeḷọk aolep men otemjej, pepe, ḷōmṇak, barāinwōt ippān doon, jemdoon ippān doon, jibwe pein doon, juon wōt idea, juon wōt ḷōmṇak. Ejjab juon iien epidodo. Ak Anij, kōmij kaṃṃoolol eok bwe ilo naan in jiroñ kein aṃ im naan in kokoba kein aṃ ippān doon, kōm ban meḷọkḷọki. Kwōj karōki im kwōnaaj kakeememej kōm. Elōñ baaṃle rej rup rainin, ak ña ij kaṃṃoolol eok kōn mour kein aerro. Ilo aerro pād wōt im reiwōj ñan eok Anij. Jeḷā ke aolep men otemjej rej itok jān eok ñan jipañ erro, kake, aikuj, im barāinwōt plan ko reṃṃan rej itok jān eok ñan erro, āinwōt jet armej ro rej tōl armej lōñlōñ rein ñan lọmọọr. Ejjab juon jerbal epidodo. Ak Anij, ej bōk wōt eok im kwōj lo būruerro ilo aerro lukkuun kōṇaan im reel bwe armej otemjej ren kaiokḷọk mour. Kōjeraaṃṃan erro ilo ministry in aerro, jerbal kein aerro. Kiiō kōmij itok bwe kōm ar witness e im kaṃoole ilo aṃ kalimjeke rainin aiboojoj ñan erro. Juon in tebōḷ epojak iṃaan mejaṃ ñan aṃ kaṃōṇōṇōik iien in eaorōk ñan baaṃle in. Bwe kōmin maroñ in ruje bread ippān doon im ṃōṇōṇō ippān doon kōn karōk kein aṃ, kōn aiboojoj kein aṃ. Kaṃṃoolol aolepen baaṃle kein raar letok peier ilo juon ak ruo wāween. Bwe kōmin maroñ in ruje bread ippān doon barāinwōt dān kein. Juon men kōm ban meḷọkḷọke. Kōnke Anij ñe kwōj karōk juon men, eñin naan ko aṃ jān naan ko rekwōjarjar. Koṃwin keememej aolep men kein reṃṃan ña ij lewōj ñan koṃ. Kōnke jet iaan men ko me renaaj kaju būruōṃ im kaṃōṇōṇō mour kein aṃ ilo aṃ ioon men ko reppen im jab meḷọkḷọk eok. Ejabwe naan ilo jọteen in rainin, naan in jar kein aō. Ak kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kōmij mour ñan juon Anij inne, rainin im ej ñan indeeo. Kōjeraaṃṃan aolep rein renaaj bōk kuṇaer. Im kōjeraaṃṃan MC in ilo an tōl kōm ilo aolepen wāween kein jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Kōjeraaṃṃan aolepen rūtto rein, rikaki rein aṃ, dikon rein, im kōm wōj kajjojo kōm ar kobatok. Rein jeraṃ im ṃōttaṃ barāinwōt. Lewōj aolep ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist. Im likūt aolep irupen peiṃ ilo kōjparok aṃ iuṃwin awa kein ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin iien in. Jar im ba koṃṃool wōt. Kōjeraaṃṃan ṃōñā kein bar juon alen. Ṇa ineer ilo am bōk kakajoor ānbwinnūṃ. Jar im ba koṃṃool wōt. In Jesus' name, amen. Ej koṃṃool tata rikaki. Ilo aō kajjitōk ippān rikaki rein jemed, jined bwe ren jouj im jutak ijo. Kajjitōk ippād wōj ñe jemaroñ jutak ippān doon, ilo aō kajjitōk ippān music bwe en letok juon al. Ilo ad itok im koba ippān doon āinwōt eklejia an Irooj, enaaj baj itok department kein kōn program ko aer. Music, let's go. Jej kajjitōk ippān rikaki rein ad. Koba rikaki rein jemed kab jined raar kobatok jān eklejia ilo Ocean View. Tōl kōjeañ ilo line in iọkwe iọkwe eṇ adeañ. Rūtto rein ad, tikōn rein jemed im jined me rej bar tok jān Ocean View. Koba tikōn rein ad wōj, tikōn rein raar kobatok. Aolep, aolep. Kōj itok im idik peier im kōjeraaṃṃan er im bar rọọl wōj im jijet. Ekwe, music, jouj. Kabbokbok. One, two, three. One, two, three. Koṃ eṃṃool tata, koṃ maroñ jijet ippān doon. Rikaki raṇ, koṃro eṃṃool tata, koṃro maroñ jijet. Ilo aō kōtḷọk ñan kitchen bwe en jouj im kiiō operate rainin. Kitchen, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Music, let's go. Jokwe. Ekwe, jenaaj ṃōñā ṃokta. Ālikin ad wōj ṃōñā ippān doon, jenaaj kōṃṃane program ko wōj ad ippān doon. Kūtnuuj ṃaan tata. Kabbokbok. Juon, juon, juon. Lewōj ṃōḷo in ñan birthday boy, Reverend Ryan T. Broom. Im happy anniversary ñan koṃro. Check, check, check. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Jouj im stand by wōt, dāpiji wōt kwōle ṇe aṃ bwe pilej ko kaṇe rej jeeb. Im jouj im jab kōjdan rọọl bwe eṃōj an jino jeeb ṃōñā ṇe. Ajri, ajri. Ajri, ajri. Itok ippān aunty Kala ijo. Aunty Kala ijo, bōk ami pilej. Aolep ajri. Wōn ṇe kiiō enaaj kajin pālle ñan jar kaṇe? Leḷḷap raṇe ijeṇe, ikkūr ko ñan ajri raṇe, kajin pālle ñan er. Bwe ren tok ñan kiiō ippān Kala, bōk aer pilej. Ajri, ajri. Ba wōj ñan ajri raṇe, bwe ren tok im bōk aer pilej ippān Kala ijo. Bōktok im line kake ajri eo nejiṃ ijo. Ekwe lewōj ṃōḷo in ñan koṃ wōj kajjojo ilo ami kar jouj im kobatok ilo jọteen in rainin, ilo an kaiboojoj rainin an rikaki rein jemed kab jined. Eñṇe wōj jān music department. Juon, ruo. Juon. Kabbokbok, kabbokbok. Ekwe juon request jeṇe, bwe leḷḷap raṇ rej ñan tebōḷ ṇe jeṇe. Ekwe bar lewōj ṃōḷo in ñan aolepemi wōj ilo jọteen in rainin. Ñan kwe eo kwōj alwōj live im kwōj kōṇaan kobatok ilo jọteen in, jouj im itok, jouj im kobatok. kabbokbok. Kijin ñe ededeḷọk ijeṇ ej letok jekōn ḷeo bwe jen ḷak eṃṃan im koṃwōj diwōjtok jān lowaan ṃōṇe bwe jen kōṃṃane program kein ad. Jouj im lale engineer eo ej ṃaan. Jouj im jab meḷọkḷọk engineer eo ej ṃaan bwe enaaj etal im ejjeḷọk ainikieer. Ekwe bar lewōj ṃōḷo in ñan koṃwōj, ḷaptata ñan birthday boy im happy anniversary. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Ekwe, ri-ṃōj wōt an dedeḷọk kitchen eo kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt kōn program ko ad. Āinwōt ejjañin lōñ kijen aḷap rice rear. Jouj im letok kijen aḷap rice rear. Aḷap rear pepe eo kab yellow. Dān ej jeto dān ñan jeṃaan. Im bar jebjeb tok dān ñan tebōḷ kā im jea kā ijekā. Ekwe Good News Department pojak. Ñe ekilōk kitchen ṇe koṃeañ. Ālikin Good News Department jen leḷọk ñan eṃṃaan ro jemed. Ḷōḷḷap ro jemed ilo eklejia in. Ālikin ḷōḷḷap ro jemed jen letok ñan Jerry nejid. Im ñe elōñ jān ri-lotok rein ad ekwe, ālikin Jerry jen letok ñan ri-lotok rein ad im kōrā rein jinen renaaj bōktok jeṃḷọk eo bwe āinwōt ekar kijoñ peñpeñ program ko aer. Kabbokbok, kabbokbok, etke Ocean View wōt ej kabbokbok? Ej ṃōḷo in ñan ḷōḷḷap raṇ ej jeḷā ilo kitchen ṇe. Koṃeañ kar in kanooj in eṃṃool. Kabbokbok, kabbokbok. Ad debokbok, ad debokbok. Ekwe bar lewōj juon ṃōḷoom ñe epojak good news. Ekwe good news kwōnaaj jouj im wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ijin. Ak jej lewōj ṃōḷo in im bar juon alen kaṃṃoolol wōj koṃwōj, eḷaptata birthday boy im baaṃle in an birthday boy kōn anniversary in aerro. 13 iiō rej etan, eṃōj an teenage. Ej ie. Ekwe bar lewōj ṃōḷo ṇe. Let's go music, kabbokbok music, letok juon kabbokbok ñan music. Ej ad ruṃwij jidik bwe juon eo jipaak. Ñe ear double jipaak eṃōkaj. Ḷōṃaro reppāk, ejjab in pād. Ak wōn ṇe jañin lōñ kijen? Ṃokta jān an eḷap raṇe itok jān tebōḷ ṇe lik. Elōñ ke kijen likao raṇe iuṃwin wōjke ṇe ijeṇe ṇe baj? Junior, what's my drink? Kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Ekwe eṃṃan. Ñe epojak Good News Department, jouj im bōk ṃaik e, Good News Department. Ekwe alikkar ke āinwōt epoub rikaki ro an Good News. Jen letok ñan eṃṃaan rein jemed. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan ḷōḷḷap rein jemed ilo eklejia in. Im ñan leḷọk ñan coordinator an eṃṃaan, Brother Albi, bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōmeañ ilo etan president eo ejjab maroñ kobatok. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Ṃool MC. Ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk wōt im ba jejjo naan ilo jọteen in āinwōt ad wōj jeḷā im meḷeḷe. Rainin ej juon raan aorōk ñan rikaki in jemed. Im kajjitōk ippān aolep eṃṃaan bwe ren jouj im itok ñan ijo. Kōjeañ ej kōjañ juon ak ruo al ñan rikaki in jemed, Reverend Ryan deBrum. Elōñ kabbokbok ñan eṃṃaan rein. Ekwe, ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Juon iien eṃṃan ejpejel ñan rūkaki in jemed, im barāinwōt rainin ebar jejjet ñan erro. Im ilo etan president eo eṃṃaan meñe ejako. Im kobaḷọk tikōn rein eṃṃaan rein rej bōk kuṇaer ilo jọteen in rainin. Ekwe eṃṃaan rein renaaj bar kōjañ juon al. Al in birthday im jen leḷọk ñan music bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōjañ al in birthday eo an eṃṃaan rein. Leḷọk elōñ kabbokbok. O, kabbokbok, kabbokbok, addebok, addebok. Ho, title eo ṇe kar ba Juon Iien, Iien an wōj ippān doon. Kar ba Juon Iien, kiiō ṇe. Juon, ruo, al. kabbokbok. O, koṃ kanooj in eṃṃool ro raar letok peid ilo juon im ruo wāween. Ekwe, eṃṃaan rein raar jab wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan iien in aer ak raar bar kōpooj juon envelope ñan kwe rikaki. Ej ba, Happy birthday to Reverend Ryan. Jān Sabi D. Jeraaṃṃan kwe, ñan kwe im Anij en kōjeraaṃṃan koṃro aolep ilo iien kein. Ekwe, ṃaaj jen je. Ekwe, eṃṃan, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan ḷōḷḷap rein jemadwōj ilo eklejia in. Koṃ kanooj in eṃṃool tata. Ekwe, ilo ad wanlaḷtak wōt ilo laajrak ṇe adeañ. Ekwe, jenaaj letok kiiō ñan Good News Department. Good News Department. Jouj im bōk ṃaik e, amieañ iien in, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok ñan Good News Department. Jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan Good News, Good News Department. Let's go, let's go. Amieañ iien in, amieañ ṃaik e. Jouj im tok im bōke. Iọkwe in jota ñan aolep. Ekwe ñe imaroñ kajjitōk ippān Good News ro, jouj im keṃaantak. Tok ijo a. Good News. Okay. Jouj im kijenmej ippān ajri ro. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kōjeañ ej baj kōttar wōt aer kōṃadṃōd Bluetooth an ajri ro. Wōn ad jekjek wa? Ḷakja, ḷain. Koṃeañ itok im jeḷak ñan tebōḷ ṇe. Aitbọi Mata, member of Common Kings. If you're coming from the islands, if you haven't made a decision on what you want to do for school, academics, or sports, I recommend Orange Coast College, Common King. Karōke, karōke, koṃeañ karōke. Kabbokbok, letok ṃōk juon kabbokbok ñan ajri ro ṃōk. Letok ṃōk juon kabbokbok. Jabdewōt. Ear maroñ jittok jān side eṇ. Ejjab jabdewōt. Ke ajri ro renaaj ṃokta kōṃṃane action eo aer im ḷak ālikin renaaj kōjwaḷ eo aer. Ālik ṃani, dance ṃokta. Alena, happy birthday. Kaṃṃoolol Anij. Roñjake, roñjake rikaki. Ñe Eṃṃan, ña ij play kiiō. Over mountains high, through the valleys low, God is good. Wherever we go, from the brightest days to the darkest nights, God is good. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Bōlen elukkuun baj jet rej jutak im al, jet rej action, jet rej ṃōñā koko im action. Koṃeañ kar ke. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan kōtōnwōj rein. Renaaj ke itok im kwaḷọk al eo aer ñan rikaki im kōrā in rikaki in, jemed im jined. Im title in al aer ej Happy Birthday ñan kwe ilo rainin. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok. Jimmy, rej kōttar aṃ leḷọk al eo. Yes, say loud. Say loud. I'll do it. Yeah, say loud. Say loud. Say loud. Bar mic eo aṃ. Ekwe visiting team, pojak. Ālikin jet ke visiting team. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Eṃṃan. Ke renaaj ke itok ñan Bata Liktata ilo aer kōṃṃane jiñap eo aer ak men in leḷọk im kōjeraaṃṃan rikaki in jemed kab kōrā in rikaki in jined. Ñe ewōr nejiṃ, jibūṃ, ijin iṃaan, jatūṃ, kwōj welcome ñan aṃ jipañ tok er ereañ kanne basket in. Music, ñe kwōmaroñ bar jouj im tōl kōmeañ ilo juon al. im jutak ippaṃ. Koṃṃool aolep ro raar wōnṃaantak im barāinwōt kanne pāājet in. Ilo ejjeḷọk kallañlōñ kōnono āinwōt ad jeḷā ke jouj meḷeḷe kōn unin koba ippān doon in an jọteen in rainin. Ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo awa in. Juon raan eo me eklejia in kobaḷọk ippān department in an Gutnwōj, kōm kar lale ṃaanḷọk, eḷaptata kijooror ñan e. Jaar kijooror im jerkake im eñin jemaroñ in tōpare kōn plan im karōk an Anij. Ikōṇaan kile aolep ro dien kile, rikaki ro, ro karejereir, tikōn ro karejereir, im aolep aḷap im rūtto rein ad jān dik ñan ḷip, ikōṇaan kile koṃ kajjojo. Ilo etan Gutnwōj department, kōrā in rikaki in jinem juon, kōrā in rikaki Mailin, im rikaki eo juon, kōrā in tikōn Meidik, koba aolep Gutnwōj rein, rikaki Rain kab kōrā in rikaki Lin. Kōmij kōṇaan koba ilo juon wōt tōroro ilo am lewōj naan in kōjeraaṃṃan ṃokta rikaki in jemed kōn juon iiō ekāāl ñan mour eo an. Ṃōttan jidik kwōj pād nōṃba 4 im 0. Nōṃba 4 im 0. Kaṃṃoolol Irooj kōn 39 iiō ko relōñ. Jej jeḷā ke ñan jet ejjab pidodo tōpar iiō in, eḷaptata ilo raan kein me eḷap nañinmej ko, jorrāān ko rej bōk jikier. Ak elukkuun alikkar ilo mour eo aṃ, eḷtan pein Irooj ilo an kaitokḷọk aṃ mour iuṃwin juon bar iiō. Im kōmij koba wōj im kōjeraaṃṃan eok ilo juon wōt ilo iọkwe. Kiiō jitwōj ñan likatu in turuṃ, director in an Gutnwōj, kōrā in rikaki Lin, jān aolep ajri rein jibūṃ, nejiṃ, im barāinwōt kōrā in rikaki, kōrā in tikōn, im ña āinwōt jet rikaki ro. Kōmij kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn mour eo aṃ, juon eo imaroñ jab jide, bwe kwōn jutak likin rikaki in jemed, juon eo im ej lukkuun niknik ilowaan jutak likin im support e ilo aolep eddo ko an. Kōm jeḷā im kōmij loe, juon eo im eḷap an kate, meñe ejjab pidodo, ak kōm jeḷā ke kwōj kate wōt eok kōnke kwōj iọkwe Irooj. Im pād in amiro juon waanjoñak ñan rein ri dikḷọk āinwōt ña eo juon, ilo ad lale juon waanjoñak eo eṃṃantata ilo amiro kijenmej ilo men ko reppen ilo jerbal in an Anij. Im rej men ko me reṃṃan kōnke jemaroñ in eḷḷā ioer kōn Anij eo im ej kakajoor kōj. Bar juon alen ilo etan Gutnwōj eṇ Eapilolo ñan kōrā in rikaki rūtto ilo department in. Kōm kōṇaan ba Anij wōt en kōjeraaṃṃan koṃiro. Im koṃiro eṃṃooltata amiro jutak likin department in ilo elōñ wāween ko. Im kōmij jab kōṇaan bar kōjenolọk im meḷọkḷọk ak kobaikwōj tikōn im kōrā in tikōn rein im rej lale department in an Gutnwōj. Kōm jeḷā ke remaroñ in kar tok im bōk kuṇaer im kōnono, ak jej kaṃṃoolol Irooj bwe remaroñ kapeḷḷọk iien in ñan kōmro kōrā in ri tikōn bwe kōmro wōnṃaanḷọk wōt im tōl Gutnwōj rein. Jouj im jar wōt kōn department in. Rej jet ro im rej kalimjek koṃ, āinwōt jet ro im rej ṃaan bōran eklejia in. Im jet waanjoñak ko reṃṃan. Jen jar wōt kōn koṃiro bwe en eddekḷọk wōt nōṃba kaṇe. Bōlen ej oktak im 93 im 31. Ak Anij wōt im pepe ko an reṃṃantata. Kwe, ejjeḷọk naan eḷapḷọk. Anij wōt en kōjeraaṃṃan koṃiro im baaṃle ṇe amiro. Im koṃṃool ñan aolep rein im rej ruwitnej ñan jọteen in rainin. Jemaroñ bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Eṃṃooltata. Jemaroñ ke bar kaḷapḷọk ainikien kabbokbok, kaḷapḷọk ainikien kabbokbok ñan Gutnwōj department. Koṃṃooltata Gutnwōj department. Ekwe inaaj letok ñan visiting team, Ocean View. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok, kabbokbok. Ejej. Eañ bar leḷọk elōñ kabbokbok. Leḷọk elōñ kabbokbok, kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, koṃij lo wōt uwaan team e, rekar jab pād. Men eo eḷaptata, ekwe, rekar eọroñ kūr. Jekar roñjake elōñ alen ippān ri kōnono. Ke ñe ej itok ñan wāween rot kein, ejjeḷọk kajjitōk. You're welcome. Ejjeḷọk kajjitōk. Kōnke wāween eo in kab mour armej ri Ṃajeḷ. Ñe ej itok ñan kain kūr rot in, kwaikuj roñjake im etal. Im ij kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn iien in eṃṃan. Juon iien ejpejel kab juon iien Elukkuun aorōk ñan rūkaki ro. 39 kab 13. Wow. Kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aerro bwe erro maroñ in tōpartok iiō kein, jet iiō ko me reḷap kab relōñ. Kaṃṃoolol Anij kōn bar juon al. Ekwe āinwōt aō ba Ocean View raar ejjab Ocean View ak visiting team er ejjab kōṇaan pād. Ak rekōṇaan bar ṃaaj. Ej et, kōjeañ ṃōk ṃaaj ṃōk, ṃaaj ṃaantak enaaj bar kobatok ippān rūkaki ro jined im jemed ijo wa. Koṃ ri-ṃōḷoḷḷap, ṃōḷoḷḷap message. Jerak ke ṃōḷoḷḷap message. Ij tōmak ñe elōñ bar ṃōḷoḷḷap message, ekwe, you're welcome. Im itok likin jerak tok. Ak kōm naaj ṃaaj ṃaantak im ḷak ṃōj kōjañ juon al im ḷak ṃōj itok ñan birthday. Aolep meḷeḷe kab naan ko renaaj itok jān ḷōḷḷape tikōn eo am, tikōn eo jiṃṃaam. Ekwe, leḷọk bar elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Kōṃṃane juon line jeṇe. Pastor Glenn, please. Tōl team ṇe admin. Koṃṃool tata. Round ko jea emaroñ jako 10 ak 20 pound. Ekwe. Āinwōt aō ba, kōmmān naaj al, juon al. Im tikōn enaaj bōktok aolep naan ko amān ilo amān kar eọroñ kūr eo kab itok. Ekwe, letok ṃōk karṇe ṃōk. Juon ri-kōjañjañ, jouj im letok juon al in birthday. Letok ṃōk juon al ṃōk, al ta ṇe. Inaaj letok ñan music ro bwe ren letok juon al. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok. Ekwe, kōm naaj itok ñan kiiō. Part eo eṃṃan kōjwōj meḷeḷe kake. Ilo ad itok im ilik pein rikaki rein im kōjeraaṃṃan erro kōn, an Anij bar kōjeraaṃṃan erro kōn iiō 39 year kab 13 year. Ekwe, eḷaññe ewōr nukumje ak aelōñ aṃje, ekwe, jouj im jutak tok im jipañ doon kōjeañ kanne lowaan pā ikōn. Kōjeraaṃṃan rikaki. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt, letok juon al in jiñap eo me emaroñ kōṃṃakūt bar juon al in bōjọk eo an ajri jar kaiji. Ñe imaroñ kajjitōk ippāerro bwe erro en jouj im jutak ilo kautiej. Āinwōt aō ba, eḷap aō lukkuun ṃōṇōṇō jar ke, tikōn ro. Reḷak roñtok kūr eo jān ijin, jej kōmeañ lukkuun ṃōṇōṇō in kobatok. Eḷap an eṃṃool tikōn ro ami men bwe rej jab meḷọkḷọk kōm men jekaṇ. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe, eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol aolep ro me rekar jutaktok. Im bōro juon ilo adwōj ippān doon ilo adwōj lukkuun kaṃṃoolol Irooj kōn mour in an rikaki in jemed bwe emaroñ in bar wawa ioon juon allōñ ijellọkun kar iiō lōñlōñ eo ilo an kar mour. Im tōpar juon iien me kōjwōj jej witness e im eaorōk ñan kōjwōj. Ṃoktata bar juon alen kaṃṃoolol Anij. Koba ilo aolepen naan in kile kab kaṃṃoolol ko an rọọlḷọk ṃoktaḷọk. Kile aolepen rikaki rein jemadwōj ilo kajjojo aolepen eklejia kein, kōrā in rikaki rein jined me rej jutak likin rikaki rein jemed ilo jerbal ko jemeḷeḷe ilo jerbal in an Anij. Barāinwōt kile aolepen tikōn ro, tikōnej ro, ro karijeran, barāinwōt aolepen kōjwōj, kōjwōj ar kobatok im witness e juon iien eo eḷap im aorōk ñan rikaki in jemed. Barāinwōt kōrā in rikaki in jined eo me jej jutak likin rikaki in jemed ilo jerbal ko me raorōk an Irooj ilo raan kein me āliktata. Ekwe eḷap aō lukkuun utiej im jeraaṃṃan bwe rikaki in emaroñ in kile, barāinwōt tikōn in emaroñ in kile wōn ña eo wōnṃaanḷọk wōt im ṇa inkōn eklejia eo adwōj jiṃor ilo Ocean View. Bar juon lukkuun kaṃṃoolol ñan ṃōñā kein barāinwōt ro me rekar kōpooj tebōḷ in nọnọno in ilo adwōj lo kijen doon im jemed ṃōṇōṇō kōn juon iien eo eḷap an lukkuun aorōk ñan rūkaki in jemed. Kaṃṃoolol ro otemjej ro kōjwōj ar likūt ijo jikid ilo ad kobatok ilo juon iien eo āinwōt ad meḷeḷe juon iien eo eaorōk, jet iien ko me raorōk ilo adwōj jeḷā. Eñin jej witness e ilo rainin, eḷap an aorōk im eḷap ilo adwōj watōk juon iien eo ejenolọk ñan rūkaki in jemed. Rūkaki, kōn naan kein rej koṃro lukkuun ṃōṃool. Ṃool tata. Ekwe, koṃeañ lukkuun eṃṃool. Jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan Ocean View? Eklejia eo juon jeid kab jatid jān Ocean View. Ekwe, jen letok wōt ñan chair e nejid, department an GA, President Jimmy Jerke. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok? Ekwe, jemaroñ ke bar letok elōñ kabbokbok ñan kōjwōj kab birthday boy koba anniversary. Im bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour bwe jemaroñ bar kobatok im witness e rūkaki in jemed eñ kōn juon iiō ejejjet Anij ear karōke ñan mour eo an kab anniversary in aerro. Im kobaḷọk ippān tikōn in jemed ilo naan in kile kab kaṃṃoolol ro iṃaan raar barāinwōt bōk kuṇaer. Im jān chair in kōm kōṇaan lo naan in jeraaṃṃan ñan kōjwōj koba birthday in im anniversary in. Ekwe, jeḷā naan eḷap, naan ko āliktata enaaj itok ilo ālikin program in, program ameañ. Ñe imaroñ kile aolep GA, kōjeañ enaaj itok ñan Jojo im jitḷọk im al. Ñe imaroñ bar kūrtok aolep GA ro. Kōjeañ itok ñan ijo. Koṃ kōṇaan ṃaaj ke? Ekwe, leḷḷap ro jined ilo eklejia in, koṃeañ pojak. Ālikin koṃi kein, koṃeañ. Ekwe, jar kein rej itok kiiō ñan kōṃṃane part eo aer āliktata. Im jepeḷḷọk ijin ñan kōjwōj aolep aolep. Jouj im kobatok. Jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan jodikdik rein nejid wōj. Kabbokbok. Juon. Ekwe eṃṃan, ña iban wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo tōmeañ, ak inaaj kile juon. Āinwōt eitōn aolepemeañ, kōmij jipiij āinwōt rūtto ro ameañ, jined im jememeañ, jea rein, kab ri tōl rein. Ak āinwōt juon wōt iameañ, kōmij jañin baj leḷọk bwe en baj ṇa iien tōpatōp in an jea. Ñe imaroñ kile Sister Kajro bwe en wōnṃaantak im ṇa iien jea rein, kab men kein me Irooj ear kobatok im letok peier im jipañtok kōjeañ. Ekwe bar leḷọk bwijin kabbokbok. Testing, one, two. Well, koṃṃool President kōn aṃ maroñ in kile eō bwe in etan CA department. Ekwe ṃoktata kile im kautiej Anij ilo jọteen rainin. Ejjeḷọk naan eḷap, ij kōṇaan ba happy birthday, barāinwōt happy anniversary. Ekwe jea rein raar jab kōṇaan pād wōt ak jekar kapooje juon envelope im ejja blank ilo je ak ej ba, happy birthday to Reverend Ryan Dibru. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok. Im barāinwōt men kein, me ke ededdik, ej jouj im bōke ilo ṃōṇōṇō, joḷọk bōd bwe ikar jab kōttar men kein ikar jipiij. Ak me ke ededdik, ak jouj im bōke ilo ṃōṇōṇō. Im bar juon alen koṃṃool President kōn aṃ maroñ kile eō ilo jọteen rainin. Bar juon alen, happy birthday, barāinwōt happy anniversary. Men in wōt, koṃṃool. Kabbokbok, kabbokbok. Koṃṃool tata CA department. Ekwe kiiō jenaaj wanlaḷtak wōt ñan kumi eo āliktata, PK department. Jar ko reḷap program, rekadik kairujruj im kalliṃṃi aer program. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok, kabbokbok ñan PK department, amieañ iien in. Bōktok jeṃḷọk eo. Ekwe, koṃṃool tikōn. Inaaj kile department in an lōḷḷap rein. Kaṃṃoolol Anij ṃoktata im kile im kautiej e. Im kile aolep rūkaki rein jemed im rein karijeran. Joḷọk bōd ak aolep naan in jipij ko renaaj itok ippān juon iaan lōḷḷap rein ak ñe imaroñ kūr er bwe ren pād ñan juon ilik, āinwōt ke juon in iien ej iien. Kajjitōk ippān kōrā ro, koṃeañ jouj kōjeañ etal im ṃaajtok jān juon eo. Ñe imaroñ kile music bwe en letok juon al in an lōḷḷap rein ṃaaj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jemaroñ ke bar kaḷapḷọk ainikien kabbokbok ñan lōḷḷap rein jined. Jojon. Jeṃaantak. Okay, bar juon alen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kabbokbok, kabbokbok. Tata ñan rūkaki in jemed, karijera. Ekwe rūkaki, ṃokta jān ameañ naaj tōpar part eo āliktata ke, kōmeañ kōṇaan kwaḷọk juon al. Ñe, title in al eo an P. Kere ej ba Jerin eo Ewemourur. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kiiō kōmeañ tōpar tok bato āliktata. Rikaki, koṃro maroñ ke jutak? Inaaj kile kōrā in rikaki rein ṃaan, ālikin kōrā in tikōn rein im naaj kōmeañ. Jinoin ḷein ṇe adeañ ṃae. Kabbokbok, kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Bar leḷọk elōñ kabbokbok. Āinwōt eṃṃan wōt kabbokbok. Ekwe ṃokta jān an ej āinwōt kōjparok envelope in, āinwōt letok ñan eō bwe in kōjparok kōn president in. Ekwe, ikōṇaan ṃokta kaṃṃoolol Anij. Ṃokta jān aō bar letok jet naan jejjo. Kaṃṃoolol e kōn mour im ājmour. Jeḷā ke e wōt ej letok mour. Im ikōṇaan kobaḷọk ippān department ko raar bōk kuṇaer. Eḷaptata team in me ear itok jān eklejia eo juon ad ilo ijo ettoḷọk, bar kaṃṃoolol er kōn program ko aer im aolep. Ekwe kiiō, Būruō, ej aṃ itōn bōn būruō, ej itōn jipi ej bōn būruō. Kwōjeḷā ilo ṃool, rūkaki in ejjab ettoḷọk jān baaṃle eo aṃ. Enaaj nejin karijera ilo side ko aer. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk ad kōtmāne im jeḷā ke jen kar baj itok ñan jikin im pād ilo bar juon jetōb, ejjeḷọk oktak jān jetōb ko jej itok jāni. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in kwaḷọk in an rūkaki in. Im inaaj ḷap aō honor-e. Meñe rot aer juon jinen ña, a inaaj ḷapḷọk aō honor-e āinwōt juon jema ilo jetōb. Barāinwōt kōrā in rūkaki in. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aerro. Jeḷā ke ejjeḷọk juon ear kāālōt erro. Anij eo ear kāālōt erro ilo jerbal in kwaḷọk kein aerro. Jekdọọn ia im ijoko me rettoḷọk erro naaj etal im bar kwaḷọk. A jej kaṃṃoolol Anij bwe Anij eo ear kile er jān ke raar inono jān lọjien jineer. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aer. Rūkaki, kwōlukkuun eṃṃool kōn naan in jar. Eñin kalliṃur eo ameañ āinwōt kōrā eo ḷap im president eo im kōrā ro jet. Jar wōt kōn department in an kōrā bwe en ḷapḷọk ameañ kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan Anij. Im ij tōmak errein kōrā ro me renaaj jutak ilikin eklejia. Eḷapḷọk aer jutak ilikin eklejia eo. Ej kōrā rein nejiṃ. Kaṃṃoolol karijeraṃ ilo an Jisōs jutak ilo jerbal in kwaḷọk eo ṇe. Im jej kaṃṃoolol Anij. Im koṃṃool kōn support in jar ilo ameañ uwe ilo wa in waameañ āinwōt jet ro me rejjab lukkuun lōñ. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe kōmeañ lukkuun majority ilo side eo an Irooj. Im jar wōt kōn department in an kōrā. Kiiō ña naaj itok kiiō, kwōn leḷọk elōñ kabbokbok. Ña naaj itok kiiō bwe ña in kōbōjar envelope in, ej ba, Happy birthday to Ryan, jeraaṃṃan, barāinwōt happy anniversary. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan koṃro ilo jerbal in amiro. Okay, bar ta? Music ro, rejjab program. Ekwe letok kabbokbok ñan department in an lōḷḷap rein jined. Ekwe kiiō jej itok kiiō ñan kōṃṃane keke. Music. Letok al eo. Kajjitōk ippān rūkaki ro bwe ren itok ijo im kōrā in tikōn Mary, kwōmaroñ itok im tōl kōjeañ im letok program in keke. Letok. Okay. Ajri ro itok, kūtnooj, tok. Tok. Koṃeañ tok, koṃro tok ijo. Kōttar, koṃeañ kōttar. Okay, music letok juon al. Tok, aolep ajri tok ijo al, tok. Juon, ruo. Happy birthday to you. To you. Happy birthday, dear letok ippāmiro bwe koṃiro maroñ kōjjibwe bōkbōk ṇe. Ṃokta jān amiro jiḷaiti kek ṇe, ej ba, naan ko ilo kek ej ba happy 39th birthday and happy anniversary, happy 13th anniversary, Reverend Ryan and Lynn T. Burum. Leḷọk elōñ kabbokbok. Okay. Kajjitōk bwe erro en ṃwijiti. Eo, pojak, pojak aolep. Eo. One, two, three. Aolep kabbokbok. Koṃiro eṃṃan. Aolep kabbokbok. Ekwe eṃṃan, ṃokta jān aō letok ñan rikaki David bwe en kōjeṃḷọk iien in kōn jar, inaaj letok ñan Deacon Reynold bwe en itok im bōktok aolep naan ko amwōj eklejia in im kōjparok men kein ilo etaṃ eo jiṃor, ilo etan rikaki Glenn kab baaṃle kein kajjojo ilo eklejia in me ro jej jutak likimiro ilo jerbal in. Im ālikin ña inaaj lewōj ñan eok rikaki, jabdewōt men eo koṃro kōṇaan ba ñan jar kein, ṃokta jān aō naaj letok ñan rikaki David bwe en bōktok juon jar in kilōk. Deacon Reynold, jouj im itok im ṇa ippān aolep. Leḷọk kabbokbok. Eṃṃan, koṃṃool tata, Deacon. Ekwe eṃṃan, alikkar ke ñe inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo etaṃ wōj ri eklejia. Ilo lukkuun ṃool ikōṇaan bar kijoñ kōnono ak ikōṇaan kar leḷọk ñan juon iaan rūtto rein ad. Āinwōt ad wōj meḷeḷe juon in iien elukkuun eṃṃan im kar kōḷḷā bwe juon iaan ad wōj en kōnono ilo etad wōj jiṃor. Im kaṃṃoolol Deacon eo jema kōn an bar kile in me wōnṃaanḷọk im kōnono ilo etad wōj ri eklejia kab ro ṃōttadeañ rej jab kobatok im rūtto rein ad wōj ijin. Bwe ilo ejjeḷọk karuṃwijḷọk rikaki, kwōlukkuun meḷeḷe im jeḷā aolepen būruon rein raar kobatok ilo jọteen in. Im ro ṃōttameañ rej jab kobatok āinwōt ad wōj meḷeḷe ilo utaṃwe ko ilo ānbwin, jej jab maroñ eḷḷā ioer. Kaṃṃoolol Anij bwe jej pād ijin ilo etaer wōj jiṃor. Meñe ta emaroñ joñan in ak ilo kobaan ro doon ej alikkar juon jerbal eṃṃan im jej kaṃṃoolol Anij bwe kōmeañ ej pād ilo etaṃ ro rej jab kobatok. Eklejia ej kaṃṃoolol eok ilo etan tikōn eo jememeañ. Rūtto ro aṃ, rejako kab elōñ bar rūtto ameañ ijin, adwōj eklejia in kab rūkaki rein im visiting team ekkar jān rūkaki David im aolep rūkaki jemāmeañ jerbal ippaṃ im karejeran im aolep jān dik ñan rūtto. Ejjab naan ñan kōmeḷeḷeiki āinwōt ad kar roñjake jān aolep ri kōnono ro ke wāween kar kōmeḷeḷein aṃ jerbale ministry in eñin emaroñ waḷọk alikkar im emejaja ilo aolepen ilo in kab ijeḷā ke ebar pād jake mejatoto kaṇe kab jekaṇ iwōj ipeḷaakin ilo in im overseas ḷọk ñan Ṃajeḷ. Koṃṃool, ejjab naan ñan kōmeḷeḷeiki bwe ij jab lukkuun meḷeḷe jeḷā wāween kōnono, ña ij kate wōt ilo aō kōnono kajjioñ bajjōkjōk. Eḷap aō lukkuun ṃuri ilo etaṃ wōj ri eklejia ñan eok ilo aṃ āinwōt juon eo me ejjab pād aenōṃṃan, ejjab kiki aenōṃṃan, ejjab jabdewōt wūn ko me emaroñ kar itok im ebbōn im limo āinwōt juon eo me ej itok im āinwōt iiō ṇe aṃ. Ij kaṃṃoolol Anij bwe kōn ministry ṇe me Anij ear likūt eok ioon aeraṃ im karejeraṃ ej jutak likim, emaroñ in pidodo, emaroñ in mera, emaroñ in eddo, ak jej kaṃṃoolol Anij kōn aṃ jutak wōt im jeḷā wōn eo kwōj jerbal ñan e. Āinwōt ad wōj kar roñjake jet bwebwenato ko elōñ iien kwōj ṃōjṇọḷọk ilo aṃ mour kōn ta kein rej pād ipeḷaakim, im ta kein kwōj loi, im ta kein kwōj itaak kaki. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe ejja kwe wōt ṇe ijeṇe. Im kwōj pād wōt im mour, eṃṃan wōt aṃ mour. Im jeḷā ke wōn eo ej jutak ilikim, im kōmwōj jeḷā ke kwōjeḷā ke kwōj jerbal ñan juon Anij eo me ej ṇooje eok jān aolep men kein otemjej. Ijeḷā ke ñe kwaar jab iọkwe Anij, elōñ iien kwōn kar kōṃṃane jerbal ko me jejeḷā ilo mour in. Ak kōn aṃ iọkwe Anij, kwōmaroñ jutak pen wōt im kaalikkar wōn eo kwōj jerbal ñan e, im kōṃṃan juon joñoñ ñan eklejia in nejiṃ ilo ilo in. Eñin, kwōjeḷā ilo kar ṃool, ekar jab joñan in ameañ meḷeḷe im wōnṃaanḷọk ilo am mour āinwōt jet ri Kristian. Ak kōn kijeje tok ko aṃ im rūkaki in juon, kōm maroñ in jutak ijin im pen im ḷoor joñak in āinwōt aṃ wōj koba ippān doon ilo aṃ katak jān eok eḷaptata Anij in ad. Im koṃṃool tata rūkaki, āinwōt aō ba ej lukkuun jabwe naan ñan kōmeḷeḷeik aṃ lukkuun ṃuri in kaṃṃoolol ñan eok. Kaṃṃoolol Anij kōn mour ṇe aṃ. Ejabwe naan, elukkuun jabwe ñan kōmeḷeḷeiki. Āinwōt ad lukkuun lōñ bwebwenato. Check, mic check. Āinwōt aō ba ilo ṃool lukkuun kar ñe inaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn āinwōt eto aō kar bar jerbal ippān rūkaki ṃaantak jān jinoin aō kar ḷe wōt etok ilo in. Ñe ña ij kwaḷọk jidik bwebwenato in, ikar itok im jerbal ippān im jinoe rūttoḷọk mour in jetōb eo ilo ijin. Lukkuun ṃool eo iar ukeḷọk ilo Ebeye, jilu raan tok jān Ebeye iketok ñan jikin. Elukkuun ejjeḷọk jabdewōt, ij jab meḷeḷe kōn jabdewōt. Ak ikar wōj ukeḷọk wōt im ippān Anwi. Āinwōt aō ba jilu raan tok ālik, kōmro karejerak ketok ilo jerbal ilo ilo in im mour ippān jar kein rūkaki kab rūkaki juon. Im eḷaññe tok jejjo wōt, emaroñ Ramton eo ej lead e jar ko wōj, im kaṃṃoolol Irooj itok im jutak ilikin Ramton im aolepen member ro, im rūkaki juon ej jutak ilikin rūkaki. Im elōñ men ko ikar loi im katak ṃaantak āinwōt aō ba. Ij tōmak ejjab ña wōt, kōjeañ aolep ijin. Im ña ij lukkuun kaṃoole ilo ña bwe ña iar jutak ilikin im loe joñan eo an kar rūkaki ippān ilo juon wāween eo me jemaroñ ba juon joñak ko me elukkuun bwe an kar eñtaan an mour. Im jekar jab loe jidik naan in complain. Men eo eṃṃan in ke ekar jutak wōt im Ej rool tok jān jikin jerbal. Rikaki enaaj bōlen katakin eō ñe koṃro pād ijeko ak koṃ rool tok jān jikin jerbal, itok ñan jen, itok ñan ṃweo ṃōn ṃōkajin wōt an kōppojak, pull tok ñan pepe ko, ektak ri-jerbal, ri-jar. Joñan eñtaan in eḷak ruj, awa ko an ke, ejjab ṃakūt jān je, 1 awa ilo 2 awa. Jibadekḷọk pepe ko eo en pick up e ri-jerbal ro, ña im wōn eo juon. Aolep āindein enañin jete iiō in aṃ kar kōṃṃan āindein. Jej kaṃṃoolol Anij bwe ear eñtaan ṃaantak, eñtaan ṃaantak, eñin jej lo juon jerbal ri-jool etōprak im eṃṃan. Jej lo emeḷọkḷọk kiiō, ejjañin jeṃḷọk eo in im ejjañin. Lukkuun jeṃḷọk eo ej itok wōt im jej lo ke ibwiljin men kein me ekar iiooni im reppen, ekwe. Jej kaṃṃoolol Anij bwe kiiō emaroñ etetal ilo juon iaḷ eo me ejjab lukkuun ine ke āinwōt mour eo an kar ṃokta. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an. Im jouj im jar wōt kake e im baaṃle in an. Im bar ta āinwōt aō ba lukkuun iban kōmeḷeḷeiki rikaki. Koṃṃool tata ilo etan bar juon alen ri-eklejia. Tikōn Ate Jememeañ im rikaki ej jerbal ippaṃ, im aolep rein karijer im aolep rūtto rein. Im kōmwōj aolep jān dik ñan rūtto. Koṃṃool tata. Anij en kōjeraaṃṃan eok, jouj im jar wōt kōn kōmeañ bwe en ḷapḷọk wōt aṃ pukot ṃoktata aelōñ in kiiñ eo an. Im jejeḷā ke aolep men otemjej ālikin aelōñ in kiiñ eo an, jenaaj koorḷọk ilo wāween eo an. Bar juon alen rikaki koṃṃool ilo men otemjej. Happy birthday kab happy anniversary ilo etan eklejia in. Jekar roñjake 13 iiō kab 39 iiō in mour. 13 iiō in mour in pālele. Im iñak jete iiō in kar amiro kōpooj mour in pālele in amiro. Ak kaṃṃoolol Anij bwe eñin ej alikkar iọkwe eo an. Im bar juon alen rikaki, elukkuun ḷap meḷeḷein, elukkuun ḷap bwebwenato in ñe jen kar lukkuun kōmeḷeḷe. Ak kaṃṃoolol Anij ejjab naan. Bar juon alen Anij en kōjeraaṃṃan eok im karijeraṃ im baaṃle ṇe. Bar leḷḷap ej kiiō ḷap ijo kuṇaan ej kab itok jān Ṃajeḷ. Bar kobaik ilo baaṃle ṇe im kaṃṃoolol e bwe emaroñ in itok. Jeḷā ke elōñ men ko ej jipañ eok kab karijeraṃ ilo amiro mour ippān. Ekwe, kōjeañ maroñ ke letok kabbokbok ñan rikaki jemedeañ karijeran kōn juon raan eṃṃan im aiboojoj. Bar kobaik tok rikaki ro. Jeḷā ke kwōnaaj baj ijo kuṇaaṃ kwōnaaj kaṃṃoolol kōn an bar kaṃṃoolol āinwōt juon eo jutak ilo etan eklejia. Kaṃṃoolol rikaki David āinwōt juon secretary kab karijeran im tikōn e ilo aer kar likūt kapijuknen kab ijoko jikier relukkuun eṃṃan, jeḷā ke ren kar alwōj ilo tōre in kōṃṃan family time ak remaroñ in itok im kijenmej ippādeañ im miji kōjeañ ilo iien in ilo kūr eo. Aolepādeañ ijin ke kūr ejjab, āinwōt aō ba juon kūr jemaroñ ba eḷeeṃ, elukkuun aorōk kūr āinwōt ad katak jān naan in Anij. Ke kūr ejjab, jej kate kōj ñe rej kūr bwe ej bar ṃōttan jerbal in an Anij. Im āinwōt aō ba ñe ear jab kōjeañ aolep āinwōt kūr, eban kar juon iien eṃṃan. Ke jej kaṃṃoolol Anij bwe jeḷak kobatok ippān doon, emaroñ in aiboojoj im alikkar juon iien eṃṃan. Ilo ṃool ejjab lukkuun maattok, ilo ta eo ej meḷeḷe rikaki, elōñ rikaki ro rej kaalikkar tok im rej jeje tok ke rejjab maroñ joḷọk aer bōd bwe kōn utaṃwe. Jej kaṃṃoolol er bwe ijeḷā ke ren kar pād ijin. Āinwōt kar kūr eo an tikōn in kab rūtto rein im eklejia in. Kar kōṇaan eo aer bwe ren bar pād ippāmeañ ijin ak jejjab lo er kōn utaṃwe. Jej kaṃṃoolol Anij bwe ewōr iien, ejjab iien in wōt ak ej iien tok. Ekwe, ewōr juon envelope eklejia ej kōpooje, Anij riiti wōj, ba happy birthday im anniversary, Reverend and Mister deBrum, jān ilo Revival Marshallese Full Gospel Church family. Koṃṃool tata. Eṃṃan, koṃṃool tata tikōn. Koṃṃool tata tikōn Reynold. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Koṃṃool ilo etan, ilo aṃ kar kōnono ilo etan wōj. Ekwe rikaki Ryan, ña inaaj lewōj ñan koṃro. Ñe elōñ jabdewōt jān ijeṇe. Ālikin inaaj letok ñan rikaki David bwe en bōktok jar in kiiō kaṇe. Koṃṃool tata tikōn. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Eṃṃan, ekwe koṃeañ ṃōk ke? Koṃeañ kōṇaan ke rọọl kiiō? Koṃeañ eṃṃool, kwōjeḷā baaṃle ear lukkuun bar ṃōkaj tok ekkar ñan awa eo koṃiar karōk. Unin kōnke kōmeañ bar kōṇaan program, kōmij jab kōṇaan āinwōt an kijen rikaki Glenn im rikaki David ba, piik wōt men eṇ eñak kaṃṃoolol. Eṃōj, kōmij jab kōṇaan jaje ṃanit. Im kōtḷọk bwe koṃeañ en rọọl jet eo ak jej jab baj kaṃṃoolol koṃeañ. Eṃṃan ke rikaki David? Ṃool tata. Im kōnke kōjeañ in ijin ilo Ilo kab pepe ke eo Puna, ekwe. Ṃōñā, ṃōñā. Ekwe inaaj kajjitōk ippān leḷḷap e Jeneṃro kab Ḷōṃare. Enana bwe ejako baaṃle eo an Charlie in ak rekar bar kōṇaan pād im jipañ. Baj jān baaṃle kōm kōṇaan kaṃṃoolol. Koṃ ar lo wōt ej ṃōttan wōt kar men ko me kōrā in rikaki e, ṃōtta ekar kōpooje im kōṃṃane wōj ñan koṃeañ ilo kar iien in eṃṃan. Im jouj im jab rọọl. Jidik wōt im ṃōj. Eṃṃan ke? Ijaje in ke tōpar iiō in laḷ, ak kōmro jaje ñe kōmro tōpar iiō in laḷ. Im eṃṃan ñe kōmeañ kwaḷọk ameañ kaṃṃoolol ilo wāween karōk in kōm ar baj ḷōmṇake im kōnono kake tok ilo iaḷ ṇe ameañ tok jān Paoa. Eṃōj tikōn e, eṃṃan ke? Ekwe eṃṃan. Kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt, ewōr juon an ḷadik ro, ajri ro nejimeañ kōṇaan program bar in kaṃṃoolol. Im bōlen ṃokta jān aō letok ñan Ḷōṃare ilo an kōpooj wōt aḷ jān jipañ kōmeañ kōpooje al an ajri ro. Ekwe inaaj letok ñan Lin kab leḷḷap e bwe erro en wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane baatin jipij ko ameañ ilo jota in rainin. Eṃōj ewōr ijo, ewōr ije kab ewōr ijo. Ñe eṃṃan ippemiañ, jouj im kijen im jidik wōt, letok wōt jidik wōt iien ameañ kaṃṃoolol. Koṃeañ eṃṃool. Okay. Joḷọk wōt bōd. Jejjo wōt minit. Ejjab lukkuun aetok. Im ṃoktata ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol Anij kōn koba in ad wōj ilo jota in rainin. Kein karuo ikōṇaan kile im kautiej visiting team in im ej itok jān Ocean View. Ijeḷā ke juon jikin ettoḷọk ak remaroñ in kobatok ilo jota in. Im āinwōt juon bwe ejja kōjeañ wōt ri-mejej. Okay. Im kein karuo ikōṇaan kile rikaki rein ilo eklejia in, koba rikaki in me ej itok jān Ocean View, im kab tikōn rein aerro. Kōṇaan kile er kōn juon kile eo ejenoḷọk. Im kile tikōn board eo, im aolepen rein me uwaan eklejia in ilo jota in rainin. Āinwōt aō ba iban bōk juon iien aetok āinwōt ke elōñ ri-jerbal im elōñ jikin ko jaar itok jāni rettoḷọk. Ikōṇaan wōt bwebwenato jidik āinwōt aō roñjake kōmeḷeḷe ko im jipij ko ṃaanḷọk ilo naan in kile im kaṃṃoolol rikaki in kōn an kijenmej ilo jerbal in me Irooj ekar kūri ñan e. Ilo ṃool, kōm make kōm ar jab jeḷā ke enaaj kar juon eo me ej ri-jerbal ñan Anij. Ilowaan kar juon ḷaddik, dik im rūttoḷọk, ekar juon eo me ekar baj ettā wōt būruon. Ekar juon eo ejjeḷọk an naan. Elōñ iien ekōn kobaḷọk ippān ajri ro ilo ijo kōmij pād ie. Im elōñ iien rej kōṃṃan elōñ men ko renana ñan e ak ejjab kōṃṃakūt pein, ejjab aolep kain. Im ekar baj alikkar wōt ke ekar juon eo me elukkuun ettā ilo an dik im rūttoḷọk. Im ña make ikar jab bar jeḷā ke Enaaj kar juon eo ej ri jerbal ñan Anij ilo rainin. Ekar wōr juon iien eo ekar, joḷọk bōd jidik. Ekar inepata, kōmij jeḷā ilo mour in. Elōñ iien jej ioon elōñ men ko. Eḷaptata ñe jej dik, ekwe elōñ iien jej jab kōṇaan roñjake. Im ekar wōr juon iien jemān ekar kōnnaan ñan e im ear inepata. Ekar wōr juon pepe ilo būruon bwe en etal in kọkkure make mour eo an. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ekar jab tōprak pepe eo. Ilo ṃool eṃōj an kar etal ñan ijo me ekar ḷōmṇake bwe en kọkkure mour eo an ie. Ak jej jab meḷeḷe etke ekar oktak pepe eo im jab wōnṃaanḷọk wōt bwe en kọkkure mour eo an ak kōṃṃane ta eo me ekar ḷōmṇake bwe en kōṃṃane ñan mour eo an. Im ij kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol Anij kōn pepe kein an reṃṃan im reṇojak ilo ad kalimjek iien wōt ad jeḷā ke jej reilọk im kalimjek juon armej kōn tulikin, ak Anij ej reitok im kalimjek tulowaan būruon juon armej. Im ekar baj pād wōt ilo pepe eo an Anij jān jinoin ke enaaj juon ri jerbal. Im ij kaṃṃoolol kōn iiō kein 39. Eṃool ke jet iiō ko me relukkuun repen im raettok. Ilo ṃool iiō kein ke an jodikdik āinwōt ami reiṃaantak im loe. Ej juon eo me eṃṃan dettan. Im kwōjeḷā iiō kein, iiō in kōnkōṃṃan. Ij tōmak aolep parent remeḷeḷe ke iiō in kōnkōṃṃan. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ekar jab kāālōt bwe en kōṃṃani men ko me ekkar ñan kōṇaan eo an. Ak ekar bōk juon iien aetok ilo jar im kajjitōk kōn baaṃle in bwe ren jet armej in mour ñan Anij. Āinwōt ami meḷeḷe ke ij tōmak aolep armej im jeḷā kajjien jemān baaṃle in. Ekar juon eo me elukkuun ettoḷọk jān Anij. Juon eo ekar rikadek im elōñ iien ej kōṃṃani men ko ekōṇaan kōṃṃan. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ijellọkin men kein me repen im rikeintanaan im rekaṃōkṃōk im rekabūroṃōjṃōj. Ekwe kaṃṃoolol Irooj bwe ekar ukōt aolepen men kein jān ijo me elukkuun inepata, elukkuun kōmmetak tata. Im āinwōt kar ad meḷeḷe, mour eo an Anna, ekwe ekar juon eo me elukkuun kar eñtaan ilo mour eo an. Ekwe ekar āindein jekjek in mour an family. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ekar ukōt aolepen men kein jān ijo ilaḷ tata ñan ijo lōñ tata. Bwe kōmin maroñ jutak im āinwōt in kaṃṃoolol Irooj āinwōt aō ba 39 iiō elukkuun ebwe an juon iiō in āinwōt aō ba utiej bōro. Ak iuṃwin iiō kein 39, ekwe kaṃṃoolol Irooj bwe kwōjeḷā elōñ iien, joḷọk bōd ñe imaroñ bar bōk jidik iien. Ilo iien New Year ko, elōñ kōrā ro reḷak itok ña ij kiki. Rej New Year tok ñan ṃweo meañ, reḷak itok ña ij kiki im rej ba, o, ro renañin eṃṃan aṃ kiki. Im ij ba ke iien kiki kiiō bwe ekoñ. Rej ba ekwe kwōjeḷā ilo tōre in ebooḷ kōrā rej jab kiki. Kwōjeḷā ebajjeet? Ajri ro nejier, ḷaddik ro nejier, rekadek im eṃōj aer kọkoọ family ko aer. Jineer im jemāer im ajri ro jeier im jatier, ak kwōlukkuun jeraaṃṃan bwe kwōj jab ko. Ak kōmij itok jān jet kapijuknen. Kōm ḷak etal ejjeḷọk armej ie, kōm ḷak kajjitōk er ri armej ro ṃwiin, rej ba reko bwe ḷaddik ro nejier ke rej jab ṃōj aer kọkoọ jineer im jemāer im family ko aer. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe āinwōt aō ba, jemān baaṃle in ekar juon ri-kadek. Meñe ekar juon ri-kadek, ak elōñ iien ña ij kōḷmānḷọkjeṇ ba, ñe ḷadik rein nejū ralitōk, raar baj āinwōt jemāer. Bōlen ña inaaj kar bar pād ilo jekjek eo an kōrā ro me rejako ilo kapijuknen ko aer. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe āinwōt aō ba, ear ukot ijo laḷ tata ñan ijo lōñ tata im iar juon kōrā in aenōṃṃan ilo mour. Ij lọkin bwe in kar inepata āinwōt kōrā ro jet, ekwe iar lukkuun aenōṃṃan im lo jokane ilo mour im ij rōjañ aolep kōrā ke jekdọọn ñe kwe ioon men ko reppen. Ak jutak pen wōt bwe Anij ejeḷā. Elōñ an Anij plan. Elōñ iien jej jab lo plan eo an ak kaṃṃoolol Irooj im iiō kein 39 āinwōt aō ba, jet iiō ko reppen ilo an kar jerbal āinwōt an tikōn in ba, ekar itok im jino kōn juon joñan eo me eiiet jet armej. Ak Anij ejjab kalimjek quantity, ak ej kalimjek quality. Ñe ejiṃwe aō ba. Im ikōn kaṃṃoolol Irooj bwe kōn an kijenmej, kobaḷọk ippān ledik in nejū me ear kāālōt e bwe en jutak im jirok pein juon kōrā eo ettā. Im elukkuun jejjet ñan e. Im ij kaṃṃoolol bwe Anij ekar karōk e bwe erro en koba ippān doon im pojak in kajutak juon jerbal eo me āinwōt in ilo iḷo in. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj, raar pād utrōk. Im ālikin aerro pād utrōk, kajjutok ñan jet. Im kaṃṃoolol Irooj bwe jejeḷā ke eñin pepe eo an Anij. Ekwe, ikōṇaan kar bar bwebwenato wōt, ej imaat bwebwenato ak kaṃṃoolol Irooj. Inaaj bōjrak ijin bwe eḷap. Bōlen enaaj bar ḷap an kōrā in rikaki bwebwenato. Ekwe, men in wōt, jeraaṃṃan ñan aolepem, koṃeañ lukkuun eṃṃool. Kōn ta eo koṃeañ ar kōṃṃane ilo jọteen in, bwe kōjeañ en maroñ ṃōñā im bōk im ṃōṇōṇō ippān doon. Ñe ijeḷā ñe en kar jab koṃeañ, ekwe, eban kar juon iien eṃṃan im āinwōt in im tōprak. Ak elukkuun ennọ ṃōñā kein. Koṃeañ lukkuun eṃṃool ri-eklejia kab aolep ro rekar letok peier ilo juon ak ruo wāween ko. Ekwe, men in wōt, koṃeañ lukkuun eṃṃool. I love you all. Ekwe, ke leḷḷap ej jebjeb ṃaik ekar ebōj naan. Ekwe, letok ṃōk ñan Rikaki Glenn F. David rej ba metak ñe ak metak bar men in. Letok ṃōk bwe en baj baje. Am I singing with you guys? Am I singing? Iọkwe in jota aolep. Ke ta iọkwe in ṃōttan jidik lukkuun boñ. Ekwe etto im etto ilo tōre ko an Ryan im Lindy būruōm. Ryan ekōṇaan bwe in share jidik kōn tōre ko ṃokta. Ak bōlen inaaj kakaduiki wōt. Im jej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Ijoke ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, kōṇaan kile im kautiej Anij eo ej maroñ in kaitokḷọk mour. Im eḷaptata rainin bwe jouj jen itok ṃōttan in ejejjet kōrraan in birthday eo an. Im kile rikaki rein jemed, rein karijeraer, board eo an eklejia in. Kobaḷọk ippān tikōn rein rekar kobatok im ṃōttad. Im aolepen rūtto rein ad, kōjwōj aolep ilo jọteen in rainin. Kōṇaan joḷọk aō bōd eḷaññe enaaj bōk jidik iien. Ak āinwōt juon request jān birthday boy, ekwe inaaj kate joñan wōt aō maroñ. Im inaaj jino wōt ilo tōre ta. Ekwe, ilo tōre eo ikar CA ippān juon eklejia, eḷaññe kwōnaaj etal ñan Taiḷap, likin EGG im jekōn. Etan eklejia in Meram in Jisōs. Ekwe ijo eṇ ikar jino CA e. Im ewōr juon kweilọk an CA rekar Full Gospel ekar invite rein ilo meram in Jisōs. Eṃōj, kōm wōj etal, jet aō classmate, āinwōt ke rekar CA in Rairōk, ña ij CA in Tālōk. Rekar tok im introduce eō ñan aolepen CA ro ilo Rairōk. Raṇe juon. Im tokālik ilo ad jab meḷeḷe kōn karōk im plan kein an Anij. Ña make ikar bar mour ettoḷọk, bwe ikar focus eō make ilo jikuuḷ. Im ekar lōñ aō kōttōpar. Bwe eñin kalliṃur eo an ḷōḷḷap eo jema. Bwe eḷaññe juon degree ebwe ñan e. Im ikar lukkuun kautiej im roñjake ḷōḷḷap eo jema kōn request eo an. Bwe ekar ba ñe degree en laḷ tata, jekdọọn CMI. Ak ebwe kaalikkar ke ewōr tokjān aō kar eñtaan kōn koṃ. Eṃōj kar kōttōpar eo in bwe in kar kadedeḷọk aō jikuuḷ. Im naaj kar jab bōjrak wōt ilo CMI, ak in kar tok ñan side in ilo ikar join-i 2+2 eo ilo CMI. Āinwōt ke elōñ kar kōttōpar ko. Ak ña ij kaṃṃoolol Irooj, ijaje 2 ia eo ikar etal im jar juon Sunday ilo Full Gospel. Im roñjake juon kwaḷọk an rikaki Will, ij jañin kein meḷọkḷọk. Im jān tōre eo ikar oktak. Ak ibwiljin iiō kein 10, āinwōt ke 10 iiō tokālik ikar bar oktak im mour ñan Anij. Ibwiljin iiō kein 10, raan ej jañin meḷọkḷọk eō. Ineḷak lale text, juon iiō juon text. Baj lale ṃōk. E, make ekar wōr, ekar jenolọk iaḷ eo an, ña ekar jenolọk iaḷ eo aō. Ak juon iiō juon text. Eṃōj, kaṃṃoolol Irooj. 10 iiō tokālik, 2013. Ak 11 eo koṃro ekar pooje juon ḷōmṇak, koṃro in jutak likin doon ilo jerbal in an Irooj. Im jej kaṃṃoolol Irooj bwe elōñ plan ko, ḷōmṇak ko ilo būruon armej. Ak Anij eo ej kauweeppān im kadedeḷọk plan otemjej. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ijellọkin bwe in kar itok im ṃōttan rein bwe pukot aer jeḷāḷọkjeṇ jikin jikuuḷ. Āinwōt ad meḷeḷe ke ejjab pidodo itok im jikuuḷ jikin. Ak jako jet ettoḷọk jān rūtto ro ad bwe jān ṃōkaj. Im ij tōmak ñe iar itok jikin tok iban kar, kwōnaaj jab ba iban kar ṃōttan. Ak kaṃṃoolol Irooj. Āinwōt aō ba, ekōṇaan bwe in bwebwenato jidik. Eṃōj jidik in ṇe, jinminoñ. Eṃṃool tata. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ṃokta jān aō letok ñan e, ikōṇaan kaṃṃoolol visitor rein ad. Im kōn aerro meñe iju eo jabōn tata, kobaḷọk tikōn rein. Ak rekar ṃōṇōṇō in eọroñ kūr eo an eklejia in im tok bwe jouj in celebrate birthday eo an. Meñe koṃro en kar jerbal, ij tōmak koṃro ej rọọl im buḷi jerbal ko. Ak koṃro elukkuun eṃṃool tata. Eḷap, elukkuun utiej būruon baaṃle. Koṃij jemān, kanooj in eṃṃool tata. Im ikōṇaan barāinwōt reitok im kaṃṃoolol, jiltok kaṃṃoolol board eo an eklejia in. Rikaki in jemed, kobaḷọk tikōn rein, ledik in juon nejid wōj, ro me rej uwaan board in. Jeḷā ke eñin jemaroñ in ba ne, pā, ko me rej ṃakūtkūt ilo jerbal ko an eklejia. Eklejia ej iṃaat, jouj ej kōṃṃan pepe, ak erro rej lukkuun ṃakūti aolepen jerbal ko. Bwe en tōprak aolep jerbal, ekwe er ej, im eḷap aō kaṃṃoolol er men kōn aer lukkuun kate er kōn eddo kein aet. Eḷaptata ri eklejia im aolepen baaṃle kein. Koṃ wōj kanooj in lukkuun in eṃṃool tata kōn ami lukkuun jutak likin ri tōl rein ad, kobaḷọk rikaki rein jemed. Meñe ewōr iien jouj ej etal wanlōñḷọk, wanlaḷtak, ak jej kaṃṃoolol Anij bwe ej pād wōt im dāpij kōj. Lukwōj wōt kōj ilo iọkwe eo an. Ñe jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj, jikin naan kein reddik wōt im reiiet. Ñe eṃṃan mour, jebar mour ñan iiō in laḷ im Anij eṃṃool im ekōṇaan. Ekwe jen bar kaitokḷọk bwebwenato kein bwe jen bar etetal ippān doon. Ṃool tata. Ij kajjitōk ippān Ḷabwilwa, Ḷabwilwa kwōpād ke ijo? Ḷabwilwa itok ṃokta. Ḷabwilwa im baby, ekwe erro naaj itok im kōṃṃane im kōmeañ naaj alelitata im eṃōj. Eṃṃan ke tikōn? Ejiṃwe ke? Ñe koṃeañ letok wōt, invite tok wōt kōtaan ṇe. Ñe iien kile koṃeañ ba. Koṃeañ jab ko. Ḷake wa kaṇe ṃokta. Koṃeañ lukkuun eṃṃool kōn amieañ kijenmej. Inaaj kajjitōk ippān Brother Jeton bwe en kōjañtok al eo an ḷōṃaro. You guys go stand there. Im kōrā in tikōn Mary, kwōmaroñ itok im bōk lee bwe etan lee in en bar program ippān ḷōṃaro. Ilo ṃool ikar kōṃṃane action eo an ḷōṃaro. Koṃeañ jeḷā ke ibar jeḷā kōṃṃane action. Im ilo ṃool ikar katak ippān ḷōṃaro. Ḷōṃaro rekar katakin eō. Im erro naaj itok im kwaḷọk juon aereañ action ñan koṃeañ im eklejia in kab ri-lotok rein adeañ. Jouj im letok bwijin kabbokbok ñan baaṃle in ilo kilaan kaṃṃoolol in ameañ. Go. Put that down, put that down. Okay. Ḷabwilwa. Ḷabwilwa, jab kain. Jab iien kain. Okay. Okay. Come on. Come on. From the mountain high to the valley low, from the things we see to the great unknown, He is our true north, He is our way home. He is our guide in this world that's so wild. Let's trust in Jesus. Let's trust in Jesus. Wherever He leads us. Let's trust in Jesus. When you feel alone and you're powerless, when you need some hope, just remember this. He holds the keys, He names the stars, and He's always with you wherever you are. So let's trust in Jesus. Let's trust in Jesus. Let's trust in Jesus. Just trust in Jesus. Wherever He leads us. Let's trust in Jesus. emaroñ wōr financial bar letok. Jete ewōr bar ewōr. Ekwe eṃṃan, koṃeañ eṃṃool, eban ṃōkaj naan ko raar itok jān Leḷḷape kab Lin ilo kile an kaṃṃoolol an ñan koṃeañ. Kab kukkur eo kab al eo, āinwōt aō ba, jej jab jeḷā ñan jen mour ñan e. Eklejia eo koṃeañ eṃṃool, Deacon Franklin, Deacon Rick, kab aolep family kein kajjojo, rūtto rein aer, department ko kajjojo. Im family kein ṃōttan eṇ rej bar koba, aṃ bar iaan, koṃeañ lukkuun eṃṃool. Jen kein jibboñ ñan kiiō, jeḷā ḷọk ami wōj kar bōk ilo rainin. Im bar juon alen, būruon family in elukkuun jabwe naan in kaṃṃoolol. Ejabwe naan ko kōmij kar ba. Koṃeañ lukkuun eṃṃool. Rūkaki David Alitata, im Deacon Arjen, koṃiro lukkuun eṃṃool. Amiro bar itok, koṃiro ej ba ejjab ojen piu ak lukkuun ojen piu. Piu ojen piu. Koṃiro lukkuun eṃṃool. Eḷap jān maroñ ba. Elukkuun jabwe naan. Iọkwe bwe en kar bwijin naan, naan in lelōñ, im bar kōjerbale rainin. Juon wōt naan kōjeañ ri-Ṃajeḷ lukkuun wōjepān. Koṃṃool tata kōn an iọkwe kōjeraaṃṃan kōj. Jouj im bōkḷọk wōt kōn an family in ilo jar ko an. Ñe kwōj wōr kain jirilọk in ṃakūtkūt, kōnono, family in ejjab enjeḷ. Koṃeañ lukkuun eṃṃool, joḷọk aō bōd in eṃṃool. Bar juon alen, ilo etan family, koṃ lukkuun eṃṃool tata, im good night, jeraaṃṃan ilo buñūn. Jeraaṃṃan. Jemaroñ ke bar kaḷapḷọk ad iien kabbokbok. Ekwe, ij letok ñan rūkaki David bwe en jouj im letok jar eo an āliktata. Eṃṃan, koṃṃool. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Ñe kōjeañ maroñ jutak ippān doon, kōjeañ kautiej Anij ilo ñan ad itok ñan jeṃḷọk. Ña ij kobaḷọk ippān aolep, aolep. Kaṃṃoolol Anij ilo mour in an rūkaki in an ilo. Inaaj ilọk ijo koṇaad. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt. Anij Ḷapḷap Jemem ilañ, kōmij bar kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn rainin. Juon raan ej aorōk ñan rein. Koṃṃool kōn mour in an, kōmij ilo wāween mour kōn. Āinwōt ej kakkar ilo iiō kein, jet iiō ko, ak kōn kile kab kautiej kab iọkwe eok Anij, kōm jejjet ilo. Jar ro ṇe kōjeraaṃṃan baaṃle in. Jerbal in ej jerbal in epen. Ak ij kaṃṃoolol kōn aikuj eo. Im ekkein eo kōn aikuj kōjparok jerbal in ilo. Kōjeraaṃṃan aolep baaṃle in, 14, deacon rein, rūkaki Jemed John kab bōlen rūkaki, aolep baaṃle in ilo. Koṃṃool kōn mour in aer. Jeḷā ke ij jerbal eo kōmij ippān doon kab jutak kake ilo am jibwe pein eo bwe en tōmak. Jab raan ko ṃokta kab raan ko ej tata kōj pād. Im elōñ men ko kōmij jerbal. Ak eḷap tata ilo in ad. Bwe jej lo jet ro me rej ta. Jet ro rej kabuñ. Jekar lo, jekar bwebwenato, jino kar jibwe pein eo kōjparok. Jej pidodo. Ak āinwōt aō ba, kōn aerro jeḷā kwe kab iọkwe erro maroñ kate erro jeḷā. Bar juon alen Irooj, ij kaṃṃoolol eok. Kaḷmenḷọk tōre kein aer, kōjeraaṃṃan baaṃle in aer. Jet baaṃle eo ej jutak im kate joñan aer. Jouj im leḷọk jetōb aṃ bar juon alen bwe jen bar. Armej rein ilo kajjitōk bwe bar jipañ ilo aer jutak im jutak aṃ ilo. Kōjeraaṃṃan aolep jān jutak. Jet ro raar jab kobatok, ak Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn maroñ kobatok ilo aer. Ej lukkuun aolep. Jet kein iar reitok, kōmij jab meḷeḷe kake. Anij kwe eo. Ak eñin eo kōmij kajjitōk kōjparok. Tōl eo aṃ im men ko aṃ. Kōn in ej ṃōn kōm, ṃae raan in jikin aer. Bar juon alen, Jetōb Kwōjarjar, tōl eo. Ṃae raan in jikin aer. Āindein ij jar ilo etan Jisōs. Amen. Ekwe, ṃōn in leḷọk. Koṃṃool tata Tiken, Anij en kōjeraaṃṃan. Ekwe, ṃōn ke ej jipañ doon, karreo. Kiiō eñin awa kōj. What's next? Kōj karreo jipañ doon. Koṃṃool tata in eṃṃool. Are you ready yet? Are you ready yet?